ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak, apay ang masatsadot ka ang mapanag-eskwela. Dagiti ngamin kaadalak, nana. Kanayon dak nga uyawan. Nalalaing da ka dingam si ka? Saan mat, nanang? Ngam napintas kan natarda. Siyak pandak kanong kandabiyana. Saan mo nga italtalag ida? Agadal kakit di. Tapno isagana am tinasayat ang masakbayam. Ti adal kat awan makaagaw kan ka, anak ko. Apay nga mina naglukmagak. Sakit nagbasitak. Kunada akasla kano impatugaw ako ribot. Ay na, anak ko. Saan nakaamabiyag ti kinapintas? Nga mabiyag na ka ti adal mo, no ammom nga aramatan to ti inadal mo. Iso nga agadal kakit din. Makapadismaya no maminsan dagiti na uyaw a kaadalak, nana. Saan ka apa-apekto iti kasta aklas iti tattao? Bye-bye am ida. Saan da kalakat adangran? Uy, ada ka no surprise quiz tayo kung nanti sa bali a section. Nag-review kayo kadi? Ala, sana ka nag-review. Tanapan kami nag-happy-happy kadagiti kakadwak. Ha? Napan kayo nag-happy-happy? Ngam di kay pa'y nagawis mat? Saur ka mat? Lalaki kami mat amin. Alangan mat amay may sama babae. Kasano nga rod itan? Saan tayo nakasagana iti quiz? Sigurado ang naka-review ni Ami. Agsakar tayo kan kwa na. Imbag numayat nga agpasakar day chay. Kanayon ng tupay alingdan ti papel na no test no quiz. O di lamlam mo yung tayo, tapno agpasakar. Kasano kuma? Ami, ada ka no quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakar ka man mo't nga rod. Saan na kami ang nag-review? Nagrigat gayam ti senior high. Narigat no saan mo nga ipasnag. Kano saan ka adumngag iti maestra. Kayat mo asawan? Saan nga agdengdengag? Saan mat nga iti kasta. Ti kayat ko asawan. No agdengdengag ka analaing, uray saan ka nag-review, adalat tamat may sungbat mo iti saludsod. Saan aday tati kayat ko ang mangagan? Ti kunak, agpasakar ka. Ngam no makita ti maestra nga agpaspasakarak, may ramanak amaungtan. Paidam kakit di ah. Inakman la iti tugaw kon. Ang mga noomayan ti maestra tayo. Gimuran. Ang mga no makita nak ni maestra nga agpasakar ket kaunget na. Apay a zero tinaalayo at talo. Conrad, Triofe, kan Edwin. Saan kayo kadingag dengdengag? Agdangdangag kami mat ma'am. Di mo mat ngamin imbaga nga adda quiz tayo. Iso nga rod ajak imbaga nga dakwis tayo tapno makitak dagiti estudyante adumdumngag kan saan. Nangag mi dagiti insuro yung nalipatan mi, ma'am. Quiet! Saan nyo atultuladan dagiti atalo? Nagtultuloy akastoy ti maalala da no adda test kan quiz tayo. Di da namnamaan ang makagraduar da. Saan ton ma'am? Ag-review kami ton analaing. Basta paggraduaran da kami. Nulakat ag-review kan agdengag kayo, ada namnamayo ang makagraduar. Ngam no kanayon a zero ti maalalayo. Lading itak, ngam agulit kayo. Delikado no saan tayo ang makagraduar. Diyak kaya ti agulit. Sigurado lakit ding agladingit ni Lolo no saan na ka makagraduar. Imbagak namin kan kuha na analaingak ti pagadalan. Masapol nga gramit tayo ti addang, tapno saan tayo nga agulit. Anya nga iti maisingasing mo nga ramidan tayo. Tapno mayat ni Ami, wenno ni kuribot nga agpasakar kada tayo, di gayaman tayo. Pinadas ko nga rod akin na sarita ngam di namot kayat. Amangan ka no mairaman apagungtan ni ma'am. Kastoy langan ti aramidan tayo. Oh, anya day taan na panunot mo. Epektibo nga tamot lang.
Kampay di. Armam, Conrad. Ha? No agbalin a girlfriend mo, pasa ka rin na ka. O di, pasa ka rin na kami, mat. Rimwar amin ang akaklasem ami. Di ka di mo pa nag-recess. Ay, dituya kon, ma'am. Adabalon ko alinintaan na loom asaba. Ikan ka tadumat dayto eh. Naimas tililing ta na lumasa ba? Mulayo ka di? Ay, wan, ma'am. Mula mi ka ni nanang ko. Anya ka di mo ti trabaho ni tatang mo? Diyak pa'y nakita ni tatang ko, ma'am. Masikog kanupay ni nanang ko, idi pinanawan ni tatang. Kayat mo asawan? Nilaang nanang mo ti kadwam iti balayo? Wan, ma'am. Ngam no daduma. Umay ijabalay ti gayem ni nanang abakit abalasang. Agbakasyon ijabalay ni ninang ko nga Edna. Kastagayam. Barang day taaninang mo ti mangtulong ka, no agtuloy ka iti kolehyo. Sapay ko, ma'am. Nasingpatmat kanyak. Igaid mo ti agadal apo. Kasanon no awanak taon. Kasanon tupay ti biyag mo. Manipod na kiasawa man ni nanang idinabalo. Imbati nakdituyon sidong mo, lolo. Gaputaan mo na nga dabasit pensyon ka idi nagtrabaho iti may sa apaktorya. Hanggang basit laeng mati mapimpensyon ka. Kasano ak nga tanaawan ka, lolo? Isungarod nga igaid mo ti agadal. Tapno adda pagsama ka damto. Damag ka, asaan ka kanwa napasnak iti panagadal mo. Asino mo tinang ibaga, lolo? Ni maestram. Nasabat ko, idi kalman. Kat day tatimbaga na. Kinumusta ka nga main. Rinabak na kalaang ti maestrami, lolo. Ay, ulitag timbagakan ka. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Saan kat asya? Wanya, umanugot kay timbagak, ngarmam ni kuribot, tapno adda pagsakaran tayo, Conrad. Jack kayat ngay. Intunsong batan nak. Ibagadagit din amay sa akuribot ti kayan ayat ko. Sahanan. Saan mo nga asawaan ah? Aramatan tayo lang nga pagsakaran, tapno makagraduar tayo mat. Kayat mo ka di ti agripit? Ha? Ay sana. Jack kayat ti agulit. Matlagayam. O di armamon ni kuribot. Isunto ti mga ramid iti homeworks mo. O di pasakar mo tumat kada kami kini Cleofi. Apay no sikat ti mangaram. Kasano? Kat sinungbatan na ko ni Cleofi. Agselos day jay. Anya? Kayat mo asawan. Da kayon ka ni Cleof eh. Anya pa ingay. Isungar mamatan ni kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayim tayo. Hello, Mari Edna. Nakaawag ka mat. Saan ka di adanda ni agturpos ti inaanak ko, Mare? Ay na, Mare, sumagmamanupay abulan. Siyak to ti gumatang itibado kun sapatos na, Mare. Pudno ka di dayta, Mare? Ay na, pakaragsakak nga igatangan ti inaanak ko. Kakaiso na nga isulaang ti inaanak ko. Ay na, ibagak to dayta kan kwa na, Mare. Ay na, maragsakan lakit di ti inaanak mo. Itapay laan, agurno nga iti igatang ko. Ay na, Mare, imbaglakit di taadda ka amang tultulong kanyak. Diyak pay lang malipatan, ti panang tultulong mo kanya, kidagsaksakitak pay laan. Inan-anusan na nga inas asikaso, iti babalasang tapay. Nabayagan day jay, Mare. Uray na bayagan, ta saan ko ang malipatan ti kinasaya at mo agayam. Unay daytan. Sige nga, Rudan. Ulitak ti agyaman. Bye, Mare. Ami, mabalin ka di. Di nakaguray ti bagakan ka. Anya ka di bagam kanya. Ang amin, kadagiti kalabas. Saan anasaya at impagpakitakan ka? Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam, Conrad. Day tangamin ti kanayon nga ibaga ni nanang kanyak. Isumot lagayam ang nagsingpat ka. Amom,
Gapo iti kinasingpot mo. Pumimpintas kamat iti panagkitak. Di na kumamatrabakan na kasta. Amok asa anak anapintas. Gapo iti sobra kinalukmag ko. Miss Dabiana ko nadan tupay kanyak. Uray Dabiana ka. Tanapintas kalata iti imatang ko. Anya napintas? Nagalas tupay. Adan samat itang tanamitim mo. Ah, Anya ka di dayjay? kwa. Inulit ko lang taimbagakan ka. Pumimpintas ka. Patsinak kuma. Kasarsarita mo titay ni Kuribot. Rinugyam ka din nga Arman? Katuna. Kasla na matimat. Nulakat agbalin akaayan ayat mo, di na ka mabalin apaidaman. No ibagam apasakarin na ka no adda quiz wenno test tayo. Agtutur kayo kadi. Awan pa panan na. Umamon tumot laeng. Awan ngamin gagayem na. Tawan ti mayat a makigayem kan kuana. Kasano ko mga adda mayat kan kuana kat kanayon mat nga awan kwartana. Sa maysa, saan a presentable agayam? Nagalas mo't ngamin. Awan mayat amang ilibre kan kwa na. Tasan pa'y mo't amang ilibre. Isu akanayon nga agmaymaysa. Nangruna no reses. Kat, kasanon? Inton ko nam amaalilaw mo kat sungbatan na ka. Di, da kayon ton akanayon ti agkuyog. Oh, ay isa na. Kasano nga agpaiso? Ay, jak kayat nga ibagada dito'y eskwilaan. Akayan ayat ko ti kuribot. Daita ti parikot. Ay, Natayag ken nataer. Kakuyog na. Kuribot. Kumamot ano na pintas. Ano Sam? Tapno adda pagsakaran tayo. Malaglagip ko timbaga ni Conrad itay dya pagadalan. Italaang nga da nang ibaga na pintasak ka no. Dinak nga taluklok ko anya ko matipanggapuan na amang loko kanyak. Anya nga iti maghanap na. Mariribo ka naklakat nga ron. Tas lapay kit din kayat ko makita kan makasarita. Anya nga taday to yan. Agsagana kay ti ibagam kini ami. Bareng mapayat mo. basit lang apanang lamyong kan kiday. Ang mga numapantin nagkunti kuribot. Nya. Agbalin to akaayan ayat mo. Kuribot pa ilang ti awag mo. Darling, weno hani ko namut ah. Hani asasawamat. Ar-aramidot da ito'y. Tapno adda pagsakaran tayo. Loko. Ay na, piman mat ni ami. Kaasi, numainlabken ka. Ay, agtal na ka man. Sikati nakapanunot iti da ito akalkuan. Mayat ka met, loko. Una, tapakairanudan tayo at alaw. Itaman pa'y, anak. Naganaygay kan nasa pakaamapan ije pagadalan nyo. Ha? Adala aramidik amasapay dya pagadalan, nanang. Itala ang amakita ka at naragsak. Ada ka di rumbeng amaamwak. Ninanang mat. Anya ko mangay tirumbang nga maamuam. Itala ngamin amakita ka akasta. Kas lakarkar na ti kinaragsak mo ita. Saan mat, nanang? Saan anak mat naragsak? Ipalagip ko laang, anak. Into naram ko mati panagadal mo. Day talhaang ti mangilong awkan ka, iti agdama a kinarigat ta. Good morning, Miss Beauty. Nasapa ka mat ita. Ha? Nasapa ak ka di? Wan, sigud ngamin. Ano ti oras lang ti serak saka umunag iti classroom. Ada nga min nabatik ije classroom tayo. Inakitaan, bareng awan pa'y nakaala. Anya ka di da di anabatim. Tulungan ka mapan man kita. Anya nga iti bagak. Apay akas iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di da di anabatim.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon asutilenda Cleofe, Edwin kan Conrad ni Ami. Gapo iti kinalukmag kan kinabasit da itoy. Gapo tanalaing ni Ami iti pagadalan. Nakapanunot dagiti talo iti pamuspusan. Tapno makasakarda kan ni Ami. Insingasing dangaron nga arman ni Conrad. Tapno intun mapaayat ni Conrad ni Ami. Kat addan to pagsakaranda. Papagayam, denggan ti tuloy te serye tayo ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ami, tulungan ka amapan mangkita. Anya ka di dahi analipatam? Anya iti bagak. Apay akas di iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di ti ko naman nabatim. Ha? Jay man binulod ko a libro ti kaaruba mi. Masapul na ngamin ti libro. Nabatik ijaw nagti classroom. Sige, kaduan ka, tayo takitaan. Kuyugan na ka mapan iti classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta amapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taitala ang akayat po ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala ang anak ka amirisak. Nasingpat ka gayam. Isuan na patag ka kanyak. Bayam ko mga ipatag ka. Pudno ka di dahi nga ibagbagam? Pudno launay. Promise. Pexman. Sa anak ka di amay ka ring agbalin agayim mo? Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan Ami? Basit ni Ami, idinto ta nagdakkelmot ni Conrad. Beauty and the Beast ko naman. Hay, piman mo ta Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani Ami? Kanda giti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkolehiyo ka kadimat? Makitan to. Ang damit ngamin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Uray siyak nga rod. Ngam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadalak. Tapno na sayaat to ka no, ti masakbaya. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan ti tugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsak? Ti amok ngamin kat dito'y. Amangan mat no saan dito'y tinakabatsyam. Siguro. Apay ngay ngawan matan. Dito yakto asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofe ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kaya't dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwada. No kaya't dak nga kaabay. Ngam na siya, awan parikot. Napan ka din ni Cleofe di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siya ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofe. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditaw. Saan mo't adito iti pagadalan? Dagas ako malolo. Agkuyog kami ama pa ni di pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay lakuyog-kuyog ter aramiden yaw. Tapno adda kadwana ama pa ni di pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofe, ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan.
Itakaday tadakelain sa umay mo kadwain. Awan matima di iti aramidak, lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaok. Ala, ingkakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas-dagas. Recess tayon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko a bananak yo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Ni, naimas di ba nanak yo? Inak gumatang iti inuman tayo a soft drinks. Ngam ikanak di ta bananak yo. Uwan Cleofe, ado nga mintin luto ni nanang. Isong ay nadokmat tinangala. Kayat mo asawan? Ada ilak amam, amangan iti balon mo, iso nga ado ti inalam ako nam? Tapno inton mangmanganak kat ada dumawat. Ada itid ko. O sige nga ron, inton maminsan, adwam ti alam tada kami mati gumatang iti mainom. Sige, awan parikot. Ibagak ka ni nanang tanayunan na ti luto na. Masapsapa nga min amariing iti bigat. Mabalin tayo ti ag-happy-happy. Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Ngam di tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanakunanan to pa'y nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo siguro apaidaman? Ngam maamak lang iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kan agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, ay aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramiden tayo? Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas sa makasungbat, ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat, kasta ka di? Wan sa karan tayong tumatan ti sungbat, babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom a bananak yo. Apay, adda ka di kadwam amangan? Adda talo agagayam ko nanang. Mangala ka no iti bananak yo. Mangala da ka no mat iti soft drinks. Ay, pasensya ka no awan bait itid ko akwartam Amumat nga awan sa bali a pagsapulak. Maawatak mati ka sa sad ta nanang. Iso nga no adda kwartak, tila ang importante ti gatangag. Agyaman naktaman nakaawat ka. Tidaduma di ta nga estudyante. Agpasugnod da no awan maitid kadakwada a kwarta. Saan ko nga ramidan day ta nanang? Amok mati sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat nanang. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsuta ko na pok. Mapagadal ka pa'y kumaiti kulehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa iti biyag mo, lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kayat timapan ka ni nanang. Tas anak kayat ti asawa na. Isungarod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak payapok. Makaadalak nga ta, lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na. No di makaadal ka. Uwan, lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahi talaeng ti maipatawid ko ken kaapok. No di ka agadal. Awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni nanang, lolo. Pagad-adalak iday. Agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw ket sika ti anak na. Saan kun to atuladan, lolo? Nasaya at mait no saan ka tumulat ken kuana. Ngagsikaw gadi pa'y nakaturpaw iti panagadal na. Istrikto mat gayam ni lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasin ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka numot apagadalan ni Jebalayo? Tapay anapaanak ijay. Nagsarita kami ngamin.
Kat imbaga na ang masapol ang makaturpusak. Imbagkan ka ta pensyonado ni lolom at da pagadal mo. Basit laang ti pensyon ni Lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa'y nga isakad. Ngam ti saludsod, kabalak nga ta ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag ni Ami ata nalaing. Angam, awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwarta na ang mapanagadan. Ag kolehyon to lakit din. Ano man ti bilbilang ang makwarta nanang? Nangalaam ka di? Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbis a kwarta nga itid ko kan ka, ornong tapagadal munto. Ika gumaan tama ka adalak nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapul adagos iti natalgad at trabaho no awan adal mo. Uray ko mano nalawa mat ti bangkag ta nanang. Saan mat ta nagbasit mat? Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso amay mayat no makaadal ka. Ada nga taumdas nga aramatan ta nanang. Dakkel ti maitulong na no nangato kumadag iti gradom. Ika gumaak na nga to ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ti exam. Masapol nga agripaso kayo anaimbag. Diyak kayat nga danto manan nababati maala na. Wano ma-zero. Ikarit nga agripaso ak ma'am. Nangaton to ti maalak iti exam. Kasta akmat ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaon ti agripaso. No kayat yu ti saan nga agulit. At iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo kani kuribot. Ikabil na itipandag ti test paper na. Una, kalpasan na. Itid na iti nalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso, no at damot pagsakaran tayo. Nauto tayo na di ako ribot. Pagarup na napudno tayo agayam. Di mo't lagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Ngam, madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo kwen. Lalaingam ti mangloko Tapno ada pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yung ti carbon paper. Nga aramatan na pagsakaran tayo. Hello, Ninang. Nakaawag ka mat? Kaya't ka laang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti gradom? Nangato matigradok daytoy napalabas, Ninang. Ngam inton bigat pa lang ti examin mi. Lalaing nga, basang. Maayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti gradom. Ipaspas na ko mati agripaso, Ninang. Nasayaat nga rod no kasta. Day talaang ti dinamag ko. Ala, kasta pa'y nga rod. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabil mo man dagito yung carbon paper. Kan papel di taandag tipad mo. Apay dagitoy a carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Kargaam itipad. Kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko? Wan. Day talang ti aramidam. Nung answer ramon ti daduma, ikatam kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mo't amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no adda makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo matlikod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko? Duadun tinansir ramon. Ipasam dito yan ko ti papel. Anya ti pag-in-in na sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di liwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Tinaikos-kuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta nagpamarang anasaya at ni Conrad kan ni Ami, namatimat ti balasang. Nangisagana dagiti talo iti carbon paper, kan papel. Nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper na, tapno adda pagsakaran dagiti talo. Idi madanon ti eksamen, maamamak ni Ami iti impaaramid da Conrad, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Tinaikus-kuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano nga ta? No makita ni ma'am ti carbon paper iti addag ti test paper ko. No adun tinanswer Ramon, ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pagin inara sa asa yu di talikod, Conrad. Kwa ma'am, ada nakita nga agtaytayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit papanak. Mabiitak laang behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am, siyak ti agbantay, no adag ngalaw-ngaw. Wanya, awan ka dipay, Ami. Iniawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tama nga nada makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang ma'am, malmalpasa kon. Please ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ko apawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpas ka ka din? Uwan ma'am, nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito ilamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga iniawat ko kan ka itay. Saan? Tayo di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan no makita na nga agpapada tayo iti ansar. Itayak pa'y ngagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Day ta tinapanunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti ansar mo. Madandanagan ak iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kayat kumat ngam iti legal awagas. Uray anya awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatan. Saan nga ta maduktalan ni ma'am ti inaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay amadanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti saan anaruam nga garamid iti may kaniwas. Kayat mo hasawan. May kaniwas ti naramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukam. Anya ka di dayta anak ko. Di nakigayem dagiti sigod amang sutsutil kanyak. Diyak kayat tinapasamak nanang. Apay, anya tinapasamak. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anakigayam dakan ka. Tapno makasakar dalaang. Kasta nga rod ti atap ko, nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagustuhan? Kabaulanda ka apagaramidan iti dakas. Huwan nga rod, nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada. Sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y nga rod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din no dagayam ko. Inalilaw dak, nanang. Anak,
Saan kan nga agpaalilaw kadakwada? Wala nang kunakno na pudno ni Conrad. Saan kan nga agsannaay, anak ko? Talaga akas ta? Adda pan nakapaay, ngam adan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test ga po iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mat nga rod analaing ni Ami. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kenkwana Masigurado nga graduar tayo, babaan kan kwa na. Basta adda carbon paper kan papel. Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalaing tayo at talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga review. Tay kunada nga ruden. Apagbiyagan amin a kinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, a pumanaw kano inton dandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan, saanen nga aglabandera ijay. Wan mare, imbagak iti manager as sikat isukat ko. Siyak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wan mare, saan anariga ta washing machine mati aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ijay syudad. Agiin nanos tayo ijay kwarto nga ayan ko Mayat mat no ijay ka nga agtrabaho. Tahos tonto no agkolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, Mare? Ay na mare, nalakalaeng. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a Biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mo ta nakasagana, ma'am. Nalalaing kami ngamin. Nubalpas ti summative test, agsagada kayo para iti final exams, inton umay a bulan. Awan parikot ma'am. Nakasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak. Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminain. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon may. Oh, Ami, apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot. Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas iti clinic ti pagadalan. Apayajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaok. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, taagtitinulong kami nga ag-review. Adda na kaibaga kanyak, nga adda ka nun kaayan-ayat mau. Agpaiso ka day. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan-ayat? Huming ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswaday jay. Nagana kabalasang. O sige, lolo. Ada pa'y aramidan mo iti balay ti kaklasek. Ay, sorsor ka la, sorsor. Hinton kwan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Nuin tayo agpasyar. Ni Cleofi, ti partner ko. O di awisamat ni Ami, tapno da ka partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakpakawan, nunipay mo't ami. Saan a presentable a kadwang agpasyar? Pangrafrod lang ni ami. Saan a napintas? Saan pa'y amakita no iti kasipngatan? Isukit din ti kadit ko. Never mind. Uy, nalipatan yun sa amaten. Makagraduar tayo gapukin kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita.
Idinto tada tayo kat happy go lucky tayo laeng. Kasta ti kunada a masirib. Amuna ti agbyag. Ala, intay kiti nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, ada ka di pa'y bakante, iti ibagbagam a para labakan, para plancha iti hotel a pagpapaayam? Inton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, inton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingam. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag. Sapay ko matagbaligi ak, Ninang. Didak to siguro ikuskuspil dagiti kaadalak, no agbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspilda ka ako nam. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit ko. No maipapan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ka nga exercise. Tapno maikat ti taba di tabakim. Padasik man ngagpaiso ti kanayon nga ersisyo. Ag-jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo nabigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo. Naka-review tayo, met. Nangatulakit di manon ti maala tayo iti test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa nga ingaed mo ti nag-review, aber? Di ka natagari. Ang mga nuwad na makangag. Imbes at amuda, kat nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadiday to'y Ami. Wen, ma'am. Sarak ang makaumay ita tamadmading amin ti bagik. Maudi akon nga ag-test. Sige iha, ikan to iti panawon mo nga ag-test. Sa nabale, tamok matana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ang iti konsiderasyon nyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan. May saka kadag iti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ang unay, ma'am. Ti magunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, Ami? Apay ngay, dandanin ti test. Ngamawan pa'y ni Ami. Kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay no awagam, Conrad. Ibagam amang rugin ti summative test. Awagam adagos. Kabayatan asan pa'y asimrak ni ma'am. Manal matadya ko ribot. Apay anala daw, kat amo na nga ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day dya girlfriend mo. Umanagan ni ma'am mo. Awan pa'y laeng. Eh, saan ko ang girlfriend day ako ribot? Hello, Ami. Apay nga'y mahawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpakadaak ka ni ma'am. Madmading amin ti bagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad. Diyak amin ka ba ilan? Malamin ako na ay arumwar. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti kasano ako nam. Kasano ang makates ka? Maudi akto ka no, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Anya? Apay akas to tiro pam. Masakit ka nun ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka nun ka ni Ma'am. Anya, naspak nga rudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At tinababa ti maala na iti summative test. Kan finals. Saan ang makagraduar? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil.
Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami, iti impaaramid da Conrad kankwana. Di na ngamin mairusok, ti mangluko. Nadlaw nga rod iti inana da ito'y. Iso nga imbalakad na, nga agridam da ito'y. Kan saan apaaramat, iti madi nga aramid. Kabayatan na, nagtultuloy ti kinabalog dagiti tallo. Idinadanon ti eksamin da, saan anakapan ni Ami, kat madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnaman tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo't dinamnamaan tayo apag sakaran tayo. Delikado tayo nakastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Mama. At tinababa ti maala na iti exam. Saan ang makagradwar? Ha? Aday ito ni Mama. Igam na dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababa ti maala tayo. Apay nga minaanag, sakit ni kuribot. Ay, awanan. Naglangan ng ti pag-asa tayo. Naglangan ka adi na oras, anak. Sapay, eksamyo ako nam. Inawagak matkit din ni Ma'am Nanang. Imbagak amadmad iti bagik. Nasayaat nga rod no inawagam. Tapno ammo na amasakit ka. Adamat kiti pagsayaatan ti panagsakit ko, Nanang. Ne, apay ako nam nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagdamanan ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asadot dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod, Nanang. Mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod, anak ko. Agpaimbag ka. Maturog kan. Tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Ma'am, Apay ka di, ma'am. Iti opisina ti pangibagak, napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton reses ka di, ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna, sakbay nga umay kayo iti opisina. Uwan, ma'am. O sige, Sus, ano nga tatibaga ni ma'am? Amo pa yun. Saan nga taaga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Ang mga no di tayo mat makapasa. kaya't ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo ngamin iti test yo. Kasano kayo kuma ang makagraduar? paggraduaran da kami ma'am. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat na nga to amin ti maalayo ti finals, barang makaabot ti grado yo. Ngam no na baba, ladingitek. Kanayon kumat nga imbaga nga agripaso kayo analaing. Ikagumaan mi iti daytoy finals, ma'am. Pudno dayta, ma'am. Ikagumaan mi ti agripaso na imbag. Last chance yo daytoy. No nababa pa ilaang ti maalayo, awan mabalin ko. Talagang amin ang nababa ti grado yo. Pangasim, ma'am. Saan mi akaya ti agulit? Uray saan nyo akayat ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaag mumato ti grado yo? Ay, basol ni kuribot daytoy. Apay ngamin ang naglangan. Nangato ko matinaala tayo. Barang daytoy sumaraw no nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No addanton ni kuribot ami. Sa bagay, isula ang tinamnama tayo.
Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan mo't lang agtuloy ti kolehiyo. Wana, anya ko mga iti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan sabay iti bangkag da. Anya pa yung tinamnaman nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo ta sigurado. Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ang makagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo. Ginamnama ka makaturpos ka. Taday tatisang kaibagam. Alanganin mo't gayam. Ika gumaak da iti finals, lolo. Makagraduarak to. Kung na ti maestra yaw nga alanganin. Ta nagbababa ti grado yaw. Santon, lolo. No makaturpusak, inaktumot agadal iti syudad. Nula kita makaturpos ka. Hanggang no saan? Saanan? Tasayang lang ti kwarta. Amangan no di mo mutlang ipasnak ti agadal. Ipasnag ko, lolo. Ikarik, oray kita to. Haramid ti pakakitaan. Saan kit akari-kari nga itayab mat ti kalay. Itaakla ang mat nagkari, lolo. Hanggang kanayon mo nga ibaga, analaing ka iti pagadalan. Hanggang saan mo't gayam, ta nagbababa mo ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadag iti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon nga agtuloy? Oray ni lolo. Hasta mo timbagana. No di data pagtuloyin, di agtaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At dabasit abalay iji asidag ti talon mi. Ija itapay lang mapan. Into nagbaybayag. Uray gawit tan tumatlaing. Sige nga, Rod. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man no makapantamot iji syudad. Kunada mo't asayang kano ti kwarta. No saan ko nga ipasnag ti agadal. Kastamot ti kunan ni lolo. Mabalin mo ka din ti mapanigi pagadalan, basang? Waninang, kabaalakon. Agsubliak manin iti syudad. Into nagbakasyon kayo. Umayak to manan, to umay kay sukunan. Umay kami mati dyan syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo ti trabaho. Kabayatan nga awan to pa'y klase. Kaya't ko mati trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti bus ko ijay hotel, tapno ang trabaho ka ijay, akas part-time. Aganad ka nga rod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman balasan ko. O sige, agpatuloy ang arudan. Inakmatan, ninang. Amang ano agsama tibtes sakmat. Ijay kan office kong agtest, Ami. At the teacher ijay akadwam. Vacant period da. Wan, ma'am. Ay, kumusta da, Cleophie? Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di mati naalada? Agpapada daan na 0. Ang mga no saan da makagraduar. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduar. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanyak, akanayon da kanungamin nga agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am. No kasla kumaamin kan ka nga estudyante, awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga anak. Amo na nga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Apay anak kami suot ka amang kitkita ka ni Kuribot. Nusan ko nga naglangan day ta Kuribot. Adda ka manamnama mi kini Cleophie ang mapanagadal ijay syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kan kuana? Tapno pa sa karanda tayo inton finals. Kunadamot nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, dumasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga amangan no yalis da ni Kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no nang kindaw nga yalis da iti sabali a seksyon. Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw?
Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka dito imbagak. Wen, mare. Napan ko kinasao ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no madanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam ka dito makagapo. Saan ko nga imbaga ti inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasiak, ayakar na no dandanin ti finals da. Ay, dagita mang namnamalaang kankwana. Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. Wen taijay sabali a section ti pag-examinan na. Kaadalan da iti sabali a section kunakman laangan. Nasayaat mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kayat dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? Wen imbaglakit din tanasing pat ti maestrana. Man nakaawat. Agyaman tayo iti apo no kasta. Ala, dayjay laang ti kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a section, nanang. Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madanon ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyamanak, nanang. Didak maaramat dagiti sadut nga agadal. Mangnamnamadalat ta iti masakarda. Imbag tainsingasing nininang mo ti aramidak. Di na kayat ti naramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nanang. Agyaman ta nininang mo nga Edna. Isu ti makatultulong kada ta. Wen nga rod, nanang. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi, aggayem kamin. Saan ka di agpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayem ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kamin. Ladingitek, ngam saan kayo ang makagradwar? Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di nga imbaga kada kayo? Last chance, tiintad ko kada kayo. Nagbabalat na tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kuma iti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kada kami Kasano ang makagraduar kayo? Saan nyo mat nga ingaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado adinak pangadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Diyak laki ti kayat ti agulit, ma'am. Sumit lagaya masan ka makagraduar. Tabanlog kamot gayam. Lolo, diyak kayat ti agulit. Pinaay nak. Kung naklakit day, no pudno ti ibagbaga manalaing ka, ulbud ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding ka tinagadal. Anya pa'y tibiyag mau no awanak. Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga nanayon tibiyag ti tao? Kas makita mat, lakaya kon. Adayo pa'y ti bagbagam, Lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanain. Kablaawan ka, anak ko. Si kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalin tayo nun ti mapan iti syudad. Nakagraduar ka matan. Agyamanak kada kayo aduan, nanang ko. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Nulakit igaud mo ti panagadal mo. Sabali manen a diploma ti magunod mo. Ikarik day nanang. Adapay nangat nga to a diploma a magunod ko. Agtaray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tawi ta ijay. Ha? Anya nga ta? Santan tumot lang agadal.
Di tamot nakagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglangan ni Ami iti pagadalan, gaputa nagsakit daytoy. Awan nga rod nagsakaran dagiti tallo, ket nabagsak damanen. Tapno mailiklik ni Ami kadagiti tallo, kinasarita ti inana ti maestrana, tapno maialis daytoy iti sabali a seksyon. Pinatgandamat nga rod tikid daw ti inana, idi madanon ti finals. Nabagsak manen dagiti tallo, ket saan daan nakagraduar. Idinto ta ni Ami, ket nakagunod iti umuna a pamadayaw. Kalpasan ti graduation, plano dan ti agpasyudad. Kabayatan na, inawis ni Edwin ni Cleofe, tapno agtarayda. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtaray takit din. Mapantan ni kalapaw mi iti asidag kitalon. Awan tao ita ijay. Ha? Anya nga ta? Saan tan tumatlangan nga agadal? Tadi tamot nakagraduar. Sa bagay, agasawa tan tumutlaong. Di agtaray ta itan. Sigurado asaan na kaya't dagiti dadakkel ko ti umay makisarita kini lolom. Ibagada nga ubing tapay. Kan sigurado, asan mat akayat ni Lolo ang makiasawa ak. Isong agtaray tayo. Awan maaramidan da, no nalpasta na nagtaray. Wanya, naragsak ka kadi? Biyagan ka baba ni itinapudno a panagayat ko ken ka. Naragsakak unay Edwin. Sapay ko ma, tadinak to pagladingitan iti danam. Apay ko mapagladingitan ka. Ay ayaten ka unay. Iso asaan ka apulos a pagsangitan. Sapay ko ma, taag na nayon ta naragsak. Ikarikmat kan ka. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ta ka nayon. Kasta akmat Edwin. Datan ti kararagsakan ita a panawan. Iso nga umay kamankit di ditoy. Naglamin ti panawan. Arakupan ka. Tapno saan ka malamin. Ay na, nagmayaton ti ada human blanket na. Wala. Saan ka apulos a malamin? Natak ang mga rakop kan ka. Nagmayat iti asidag ti talon. Tadwa talaang. Awan magsinga kadata. Iso dito iti pinilik. Tapno kukwata amin nagundaway. Awan disturbo. Naimbag ta na sabat ka barok. Saan ka di asikat isigo na kaadalan ni Cleofe? Wan lolo, apay ka di? Ay sumagmamanong aminan nga aldaw sana nagawawid. Amum kaday ti ayan na barok. Day tamot lang ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kanyak lolo. Sino day ta nga Edwin? Kayan ayat ni Cleofe. Anya ti trabaho na. Awan lolo. Kadwami kan ni Cleofe asan ang nakagraduar. Anya? Ay, no simuro ti apok ken kuana. Anya ngay ti pagbiagda. Dayta ita ti parekot lolo. Ay, awanen di apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawag ka, met. Hello, ayan mo. Kadwam ka din ni Cleofe. Birbirukan kami ni Lolo na. Saan ka diya makaungat ni Lolo na? Makaungat Pangalaam kano itipakan mo kan kuana. Kwa. Kinapudno na. Awan bagas min dito'y kalapaw nga ayan mi. Loko kayo. Nagtaray kayo gayam. Kasano itan? Kunam nga awan bagasyo.
Anya nga iti kanan yaw. Umay ka man kit di dito'y pare. Mangitugot ka iti bagas. Pangalaang nga iti bagas. Awan mo't kwartak. Alangan at takawag ti bagas me. Taitad ko kada kayo. Kaasininanang ko anang gatang iti bagas me. Kasano nga taitan? Numapanak iti balay mi. Ang mga no, danugan nak ni tatang ko. Mabisina kun. Awan mo't iluto ta amakan. Ingkag kita iti saluyot. Kendado mapay mabalinta nga idengdeng. Ado di maala amadengdeng di tatalon. Namawan mo't bagas. Alunusan ta ka di ti dinengdeng awan innapoy. Wala na. Imbag tula no makairemedyo ak iti bagas ta. Inak padasan ti mangalay iti balay mi. Ingka nga rudon mangala. Ta talaga amabisina kun. Di ta pa'y makaraman mo't iti naimas amasida. Panayin lambong lata. Taawan pa'y buguong wano mantika apanggisa. Saan ka nga reklamo? Uray sakit aburido akmet. Day ta itan ti bagam. Idinto ta ko nam idi adinak pagsangitan kan pagladingitan. Imbagak aya nga min ngagsangit ka. Bagay di balay mi ka ni Lolo. Ta sana kastoy. Apay numapan kalangan iti balay ni Lolom. Kagapgapong samot iti Jim balasang ko. Wan ninang. Napanak nag-gym. Tapno agtali na amayat ti postora ti bagig. Saanen akas laidi analukmag ka. Sexy ka itan. Gaputa ka na yun ka amapan ag-exercise ijay gym. Kan saanan akas laidi high school ak nagbasitak. Adamat basit di makalak. Manipod ka na yun ti ehersisyo. Kat, kumusta mo't ti panagadal mo? Mayat mat ninang. Ala, igaud mo ti agadal. Iti kasta, agbalin kanto a doktora. Tulungan kang agplansya ka dagiti linen kan supot tipungan nanang. Basitan ti saan ko analpas. Saan ka di amapan ka ita ijay eskwelaan? Inton malampay ti klasik nanang. Ala, ingka nga ruden agina na. Huston to, numapan ka manan inton malam ijay pagadalan. Nasapa pa'y mat nanang. Agplansya akpay. Sanak anabannog tapno aginanaak. Sikat irumbang nga aginana. Sa anak anabannog, anak. Nalagan laang mati trabaho. Tulungan ka, tapno agiddan tang aginana nanang. Ay na anak ko, saan abagay iti may santo a doktora ti agplansya. Ni nanang mat, sa anak pa'y mat a doktora? Awan papanan na, no di kastanto, anak ko. Basta igaed mo ti agadal. Wen nanang, umuli kan tumanan iti entablado amang awat iti award ko. Nabigot kayo kadain. Iso na lagip yon ti agawaid. Ha? Pakawanan na kami kumalolo. Kunam idi asaan mo atuladan ti aramid tinam. Saan may tatinulad mo may? Kasto isang amin tigasat ko, Lolo. Ubing ka pailaan. Madlaway na adakkel ta dyan mo. Saan akas ta tinagbanagam? No amom ti dimngag iti pamagbaga. Lading itak, Lolo. Kunak namin no naragsak yad da asawa na. Naragsak no insaganaan yu pay. Ngem no aggaganat kayo, ngawan met ti isu amin yaw. Kasano ngay nga agragsak kayo? Agpabawi ak. Ngam nalpasan, Lolo. Kanya ngay nga raw, kawanan ti mabalin tayo. Nagmayaten no may santon a doktora ni Ami, Mare? Wen Mare. Bareng maragpat nanto ti ambisyon na. Kumusta nga tamot dagiti kaadalan na anang ikuskuspil kan kwa na ijay lugar tayo? Masiguradok. At dadamot dito syudad nga agad-adal. No, intuloy dati nagadal. Sapay kumaa, taintuloy dati agadal.
Amam ka dino apa yan nagbarta ka? Parikot ko tangiwat mo! Naglaing ka nga ngiwat! Awan tiyang ngiwat no awan tilaggong a tao. Naglaing ka nga busingar! Inyinaw da kan samit iti tsimpo ti gubat! Kad si kangay, inyinaw da kay di tiyempo ti layos. Iso akanayon kang agpadanom no mabartak ka. Ayan tay kapas na ya. Tapulatak man tilapayag ko, sakbay amaturo kak. Tapnawan ti mangmangag ko ang iwat. Pulatan day tangiwat kan agong mo. Tapno may mayat. Ije karwara maturog. Ha? Saan nga ije katre? Tama nga nagpadanom ka manan. Good morning, ma'am. Ada kagayam dito yung syudad? Ha? Si kakadidaytan, Ami? Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pa'y ngamin idi, ma'am. Kasla baboy ti kinalukmag ko. Ngamita, nagseksi ka matan. Pimudaw kan medyo timayag ka. Kumusta kayon, ma'am? Ijay ka di pa'y lugar tayo, ti pangisursurwan niyo? Imalisak iti lugar mi balasang ko. Kay kayat ko ijay, taas asidag. Nabayagan na jaknap-napan ijay, ma'am. Kumusta nga tamat ng Dakleofe, Edwin, kan Conrad, ma'am? Ay nabayagan ang nagtaray Dakleofe kan Edwin. Idi pa'y nabiit kayo ang nagturpos. Ay, jakman amo no, manumot ti anak da itan. Kayat mo asawan, ma'am? Di dan nagulit ang nagadal? Ay saanon balasang ko. Ay katsi kangay, anya mo ti pakakumiko, ma'am ita. Maudin atawan ti internship ko, ma'am. Agturpusak iti kinadoktora da ito'y atawan. Ay nagsaya atan. May sakan tugaya man a doktora. When, ma'am, kinagpayso na, mapanak ita ija ospital. Nasabat ko ni Mrs. Valdez idi kalman nanang. Imbaga na nagtaray gayam da Edwin kan Cleofe idi paylaan. Di na kanoam mo no manunti anak da. Dagiti nang ikuskuspilkan ka? Nagasawa dan? Day tama timbaga ni ma'am nanang. Ay, kita man lang agpayso tigasat. No kasta, saan da ang nakaadal? Balog damot ngamin idi nanang. Ay, gaputa pensyonado ni Mang Dolfo Alulo na. Ay, kasyamutan tinararamid na. Ang basit ti pensyon na. Ta empleyado iti paktorya kano idi ni Mang Dolfo. Kimanaw ni Lolo, tadi na kayat ti ugalim. Sadot ka kano. Nagadulang arudon ti putot mo, kurang pala ang ti panunot mo. Apay kumakurang ti panunot ko? Isu ati kurang-kurang ti panunot na. Tamang rugin nga kabaw. Uray na kapso, talakayan. Saan nga kabaw? Amo na pala ang ti sasawan na. Apay nga rod nga ibaga na kurang-kurang ti panunot ko? Tadi ka mo tagbiro kiti trabahom. Di pa'y makaraman dagiti anak mo iti naima sa makan. Makaramandan to, no adan trabaho. Anya ko matrabaho. Agbilang iti poste ti kuryente. At dayamat kasta at trabaho, ti agbilang iti pusti ti kuryente. Agmalmalom kamot gayam nga agtamtambay. Nasaysaya at pa'y siguro, no sumra ka para vulcanize iti pilid ti tren. At dayamat pilit ti tren. Ay, agkakanatan ti malablabid mo. Bisin mun samit daytan. Kablaawan ka, anak ko. May sakan a doktora. May sakan a profesional, balasang ko. Dahito kat baligi tayo atalo. Nagtitinulong tayo, aging gaan natunoy tayo ti baligi. Ay na, nagmayat itirik na. No ti arapaap kat matunoy. Kayat kung agserbi ka dagiti tattao a marigrigat, nanang. Nasaya at dayta apanggap mo, balasang ko. Ti panagserbi iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsupapa. Cleofe, natulit nila kay mo iti deras, gapo iti bartak na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na. Awan kwarta kapag paagas ko kankwana. Anya, saan ka madanagan iti napasama kan kuana? Nauma akon. Kanayon a problema ti itad na kanya. Sige, tainak ibaga kadagiti dadakkel na. Di na siguro kayaton ati mangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid.
Kung kunana jak mo't imbaon ang mapan uminom iti arak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay weta alawas ang napaulwan, tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napaulwan tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan ati maantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid. Jak mo't imbaon ang mapan uminom iti arak. Ay, dahil talang amin arak ti muna. Awan lang arudon ti makan mi. Sige, mapanak iti balay da. Mabit lang nga rod. Sumuruta. Pare, isang atdakan dito daraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak iti langit. Impierno asiguro tado. Uray ka daras. Sa dalata masingkan dito eh. Imbagtamom adaraas ditoy. Kunam siguro adanom, iso nagdive ka. Ipagkatdakan pare. Tapno may isang atda ka. Sige, bagat. Stop, up. Kung ba't kano kailalam kabiyag mo, amumot adaras ditoy. Ni, kunak manusan ka nga umay dito, Cleofe. Sa uplang day jemot at masuruna. Ala. Awan lang arudon iso amin mi. Nainayon pa'y day ti ang panakadisgrasya na. Agyaman ka, tawan na tukul ato lang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo? Apay manan nga igat. Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudon, ngam saan ka anan ano. Day ti pakakita, may ti kinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaano makabiro ka iti trabaho. Oray basurero laang. Mayatan day jay apang suportam kada kami. May kita basueron. Imbag pa'y day jay tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. At ay amet, akin pagayatan, iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na kasiguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti dras. Suya takto pa iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Iso nga inton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginom ti into na ram. Tala, wanan. Ikagumak ti agi remedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka ang makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin at bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang. Parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka, masursuron kanyak. Masurunak, tano saan agapukan ka? Saan apimanaw ni Lolok? Papanan ka di ti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasayat day ta nga intuyang da. Tamakatulong ka dagiti marigrigan. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ijay sa bali a pagilian nanang. Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay?
Saan mo ka di akayat amapanak iti sabali a pagilian, nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no ditoy ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudnot ako nam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo pare. Awan ka din ti plano mamangasawa. Maamakak pare. Amangan no agbisin tulaang ti pamilyak. Samay sa jak pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti pusok. Idi damo mi tinagden na kini Cleofi. Kaslawan pating ti ragsak mi. Nga mi di agrigat kamin. Ay na. Nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofe. Kastamot ti marikrik nana. Isu akanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag. No awan pa'y ti asawa. Pagkunamat. Una, tanuag bisindag iti ubing. Ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agniwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Ay sus, narigat gayam. Ay, magtawang pa asawa. Ay, no tarakan la kumaadingwen. Isublik idan. Ang tao damat ngamin. Si kakadidaytad, Lolo Dolfo? Nay, si kamait maestra. Nagranata mo't dito'y tsindaan. Wan nga rod, Lolo. Kumusta nga iti lugaryo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisurwan. Ay, uray siyak maestra. Pimanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay jay asawa ti apukaw. Ha? Si katipimanaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo? No papanawak ida. Kasanuda nga ay. Ang masan arumba nga iso ti agari iti bukod mo abanay. Rumbang ka day nga agsubliaki jay maestra. Rombang laang, Lolo. Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawam, tapno saan amarwam. Imbag ta nagawid kan, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak mo tayo ni so nagawid ah. Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matay? Ayan ti asawam. Adda di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagapgapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti daraas ta nabartak, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamo ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. No maulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na panijay lugar tayo. Kasano nga tanti balay tayo ijay, Mare? Uwin nga rod. Anya nga ta no mga latamot iti bakasyon ta. Tainta agpasyar ijay. Kitaan ta no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Alaman nga rod, Mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag paiso. Pagpasyaran, kan agdalos tamutan ijay. Ay, kunagayam ni Ami, ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Ay na, nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod a nangikuskuspil kan kuana. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangaal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwa na ditoy. Inton umay samot ka no alawas, hanggang saan nakasigurado no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission. Amo siguro dagiti tattao no anya nga aldaw. Nalabit akasta,
Sige. Urayon tala ang tiawag ni Ami no kaano da nga umay ditoy. Juan, Mare. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton Lunes ang nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyag dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami ko magpasyar, tanakadalos kami matan. Amang ano maakaran kayo? At the outbreak kanu ti uyag kan gurigor dita. Iso akasapulan ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar? Si Kamat ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwam. Ay na. Ay, umayak ko may balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, noyak Kamat. Anya ti patrabaho na ya. Ipasimpana ka no ti pagyanan ti anak na. Agtrabaho ak. Tapno at daigatan ko iti agas ko. Nakaroon taoyak mo Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay na kuribot. At dadanga ta. Malagik mo kadipay ni kuribot. Manon atawan tinapalabas. Ita ka no tiyo umay dagiti do doktor ije pagadalan. Ita ka di dayjay. Wen ka no, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kado anak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyag ka nagurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni komparem a Conrad tiyo umay dagiti doktor? Amo na, mapanmot la dayjay. Taguy uyak mo. Imbaglakid di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo ti umuna atamingan ti doktor. Di kagdanag, datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor? Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit di iti ayanda. Takaduan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check-upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan da tinagandag iti anak ta. Edwin Jr., umayan. Ni, inawagan ng ti doktora ti anak ta. Kaduantan iti asidag na. Sige, inta ka roden. May ka na na. Ha? Da kayo? Anak yun ni Edwin Jr.? Si kakadiday ta ko. Ami? Nagkutong kamatan. Wan, siyak da ito eh. Anya ka diti marikrik na ti anak yo? Agpaiso ka di dito eh? May saka na doktora? Awan imposible basta nasa ti tao. Uray marigrigat kami. Ingkarkarigatan mi. Umay kan iho. Eksaminan ka. Kasla imposible da ito eh. Kasla jak mamati Edwin. Wan karot. Doktora itan ni kuribot. Si kakadiday ta, Ami. Siksi kamatan. Kan pimintas ka. Anya ka diti kakaskas na, Conrad. Kasanwa nakaadal ka. Kan gagat. Abuyugan iti anos, Conrad. Imposible da ito eh. Sige. Umangas ka iti naunag, ta eksaminan ka. Marunawak iti bain, itay nakasango kami kani Ami. May sagaya man a doktora. Urasyak, idi nakita ka.
agay hatak mutan kan kuana. Ngem, ay, sa anak amay kari. Ay, Inkuskuspil tayo. Ngam isukat din tinagbaligi iti biyag. Ket, makunak, asan gayam anasaya at timang kuspil iti pada a tao. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo ita alawas ana paulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Sofia, manipod Elocosur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ubingak pay, idi pinanawan nakti mismo nga inak. Kat daytoy tigapuna, adim makkelak iti sidong ni Lolak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sofia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Papa, sa dino nga'y tinapanan ni Mama. Saan matan nga agaw-awit? Jak amo iti day garanggan diyang na inam. Saan ka diya nagpakadakan ka? Saan mat, Papa? Awan mat imbagbagana. Basta kadagiti napalpalabas nga aldaw. Kanayon arumar iti rabi. No kasdi asumra kayon iti trabaho yo. Sumarunong matan arumar. Nakapimpintas no kasdi arumar. No agdamagak. Agungot mat. Talaga garanggan diyang day dyan na inam. Sa dino nga minti ayan na, Papa. Saan mo nadamagan? Basta manipod ita. Agyan kan kinilolam. Iti gasta, at damang asikasuken ka. Kat sursurwa mo ti agbyag, nga awan ti inam. Taapay, Papa. Saanan nga agsubli? Saanan? Sa dino nga rod ti ayan na. Diyaka mo. Una yan, Papa. Basta, di ka nagdamag may papankan kwa na. Ala, isaganam amin agargaret mo. Tagyan kan iti balay dalolam. Nanang, dito yan nga agyan ni Sofia. Da kayon ti makamukin kwa na. Di kayag danag. Tunggalag sweldo ak. Ikang kayo iti kwarta. Basta saan nyo abaybay anti apo ko yo. Oo, ray, saan ak nga ikan iti kwarta? Saan ko abaybay anti apo ko? Apay, sa dino manan tinapanan ni Camila. Nagsublin iti nang pidutakin kwa na. Garang gandyang day diya babae. Mala, umay kan apok. Mala, yag mo kanyak day tabag mo. Saanan, Apong? Kabailak man. Alang arudan nanan. Mapanak matan. Sofia, agsingsingpat ka ditoy. Uwan, Papa. Mala, umay kan apok. Sumragtan. Uwan, Apong. Ngala, edi sumpay laang tibag mo di tata isimpakton inton madamdama iti cabinet iti kwartaum. Siyak tulatan, Apong. Kabailak man. Apong, mabalin ka diti agdamag. Amuyo ka dino sa dino ti ayan ni Mama. Ay, saan? Kan saan mo na panudutan ti inam? Sana balay. Tadaak mo't akad kadwam. Apong, adakon! Apong! Sino ka? Anya ti masapol mo kini Apong ko? Siyak ni Charles. Para bagkat kadagiti tagila ko ni Apong iji eskwilaan. Isupay mo't at itid natangdan ko. Kasta ka di. Sige, dumanon ka nga rod.
Urayak mo't amakarubat ni Apong. Tagkuyog kamin amapan iti pagadalan. Ha? Sige man nga, Rod. Taurayak ni Apong. Dito'y kakadingag nanaad. Amo na. Amok nga apo na ka ni Apong Isabela. Makitkita ka ngamin ije pagadalan. Kasta ka di. Saan ngamin a familiar ti rupam kanyak? Saan naklaan siguro ang mailasin? At da kami ngamin ito sa bali a seksyon. Saan tangag ka seksyon? Kasta ka di. Ay, gayam. Apay adito'y kamatan ngagnanaad. Ay, pimanaw ngamin ni Mama. Awan kadwak ije balay. Ha? Sa dinong itinapanan na. Dayta ti jak amo. Mayat ti agtugtugaw dito si Ruk ti Mangga. Tanapariir. Wan nga, Rod. Dito itan nga ag-review para iti umada ni ates tayo. Talaga nagagat ka nga agadalan niya. Siyempre naragsak namin ni Papa amang ikabit iti ribbon ko. Nukas di nga adda honor ko. Imbag ka pa'y, tadda pa'y papam. Siyak namin, nasapak ang naulila iti ama. Isu nga ita, ninanang ko lang ti mangisaksakad kada kami atalong agkakabsat. Ngam, pinanawan nak matinak. At least, saan kayong agkurkurang? Tadda trabaho ni papam. Sa bagay matkit di Sa dino nga tamot tinapanan ni mamam? Ay, jakman amo. Kasla damot amo da apong kan Papa. Ngam di dala kayat nga ibaga kanya. Kumusta kan dito, anak? Okay akla ang Papa. Antoy, alam da ito a kwarta. Imbag lang nga daig igama makwarta. Agyaman nak Papa. Ngam saan mat nga agliway ni Apong amang ted iti kwarta. Sa bali lang, no ada extra kwarta. Papa, saan ka di pa nagawid ni Mama? Saan? Kan saan mo nanamnamahin nga gawid? Gaputa adda inyawid yun asabali. Kasano ana mo dayta? Di magasak itay agsapa ijay. Gaputa kayat kayo ang makita. Ngam timot babae nga agwalwalis iti paraangan tinakita. Pasensya ka nanak. Ngam ka sa pulak mo ti mga sikaso kanyak. No kasta, talaga nga awanen namnamang agsinublan kayo kini Mama. Isu ti pimanaw. Isu nga awan ti basol ko dita. Nubilang agkita kayo kan ni mamam. Anya ngay ti aramidam? Siyempre, damagak no apay apimanaw. Kano sa dino tinapanan na. Kasanungay, nuibaga na asumurot ka kan kwa na. Diyak kayat apanawan da apong kan Papa. Umadanin ti graduation tayo. Sa dino nga ti kayat mapagadalan. Awan pa'y plano. Diyak amo kini Papa, no sa dino ti kayat na apagadalak. Sikangay, sa dino matipagadanam. Awan mat kwartami apagadal ko. Planok ti mga alay ti vocational course. Sa akto agabroad. Tapno matulong akto mat ni nanang amang paadal kadagiti kakabsat ko. Nagsingpet kamatan? Maasiak ngamin ka ni nanang ko. Isulang ti mangisaksakad kada kaming agkakabsat. Nukas pangarigan ta maka-abroad kanto. Saan kanto amang liplipat ha? Wen, uray si kamot Padamagan nak, no sa dino ti pag-eskwelaam. Sige, ibagak to. No palubusan naklakit din ni Papa. Kayat ko nga ijay bagyo ti pagadala. Apong, nakaidasara kon, mangantayon. Sige, Apo. Tapno masapa ta maturog. Apong, adda ko madamagak. Anya day ta, Apo. Kaya't nga ta ni Papa no ijay bagyo ti pagadala. Apay mo't nga ijay. Adayo ti kayat mo apagadalan. Kaya't nakadi apanawan. Saan nga iti day ta, Apong? Ngam kaslamay mayat ijay. Naumaak ngaminan dito ayan tayo. Iso akayat kumati sa bali. Ala, ay kat kasaom ni Papam. May papan iti day ta abanag, Apo.
Sofia, agkuyugtan nga gawid. Katwan ala, mapantang arudan. Sofia. Mama, Siya nga agkayso, anak. apay nga italang nagpakita kayo. Istorya to kan kati amin. Umay ka, sumurot ka kanya. Iyam-amu ka kadagiti kakabsat mo. Adda kakabsat ko, mama. Adda. Taluda. Charles, uray umunakan nga agawid. Ibagam tulatan kini apong asimurot ak kini mama. Ibagam nga agawid ak matlaang. Sige, Sofia. Dito iti pagigyanan mi kadagiti kakabsat mo. Iso ni Nolan. Kan dagito'y dagiti babasit a kakabsat mo. Da Jingjing kan Edith. Pasensya ka lang kuman kadagiti kakabsat ko, manan. Si kagayam ti ibagbaga ni mama akabsat mi. Kastigayam tirik na ti maadaan iti kakabsat. Awan anyaman na ading. Bayam idang agay ayam. Maragsakan nak amakam-am mo kada kayo akakabsat ko. Itatanayam amukan kadagiti kakabsat mo. Ipasyar ka mo't iti pagtrab-trabahwa. Sa dino, mama? Basta sumurot ka kanya. Nolan, sikapay lang ti makaamu kadagiti kakabsat mo. Wan, mama? O sige, agsubli akto manin ading ko. Tinapatag. Amu kun ti pagnanaadan nyo. Pasyaran kayong tumanan. Dito'y ti bagbagayo a pagtrab-trabahuan nyo, mama. Wala. Dito nga agap-gap ti kwarta. Nga us-usarat para kadagiti kakabsat mo. Awan mo't nga sa baling amo kapag sapulan. Ayan gayam ti asawan. Kayat ko asawan. Ti ama dagiti kakabsat ko. Agsasabali da iti ama. Ngam agpapadada nga awan serbina. Kan, da kayo laang timang bibiyag kadagiti kakabsat ko. Wen, iso nga intugot ka dito eh. Tapno makita. Nalakakala ang ama kabirok iti kwarta dito eh. Iti day ta kinapintas mo. Ado ti agbalin a customer mo dito eh. Mama, mangmangagyo ka diti bagbagay. Dandanikan ang turpos. Mabalin mo ti trabaho dito eh. Marigata na kami ang kadagiti kakabsat mo. Si kala ang ti makatulong kanya. No lakit dito umanugot ka asumrat dito eh. Sofia. Kung nagtumat nga intugot mo dito iti anak mo. Anak ko man. Saan mo laan nga anak? Kalpasan na pinanawam. Ita, at dapay larupam ngagpakitagan ko ana. Kat inyag mo pa'y iti daytoy a lugar. Adda panunot ni Sofia. Adakan ko na nagdesisyon no anya ti kayat na. Sofia, agawitan. Mama, sumurutak kini papa. Sana bali, intadyo mat kanyak ti cellphone number yo. Sige anak ko, kat panunutam ko ma, ti imbagakan ka. Anya ka ditinaknakan mo, tasimurot ka iti inam. Inyam amunak lang kadagiti kakabsat ko, papa. Apay nga rod, anapan kayo iti dayja a lugar. Imbaga na asadya nga agtrab-trabaho. Sofia, saan kan asumurot iti inam? Tamangan nyo ibugaw na kapay. Maaramid na nga tatikasta, papa. Di mat na ito red nakaapinanawan. Papa, adda talo akakabsat ko iti ina. Ket ni mamalaang timang bibiyag kadakwada. Awan bibiyang kon iti inam. Kat balaagan ka. Saan kan asumurot iti inam? Ta saan mo nga amo, no anya ti plano na kan ka? Kumusta ni mamam? Anya nga itimbaganakan ka? Adda talo akakabsat ko iti ina, Charles. Ket marigrigatan ka no ni mama kadakwada. Huh? Anya nga ron ti kayat na mapasamak? Apay nga masidagkan ka? Kayat nak nga isarak iti trabaho na. Tapno matulungak ka no. Anya nga min ayat ti trabaho na. Agtrab-trabaho iti club. Ha? Huh? Anya aklasin ti inatikasta? Sa anak nga umanugot iti kayat na. Nga maasyanak kadag iti kakabsat ko. Kasano nga ta matulungak ida?
Matulungam ida. Asaan ang masapol nga umanugot ka iti kaya tinam? Kasano? Nalipatam ka din timbagak at planok. Agiskwelak iti vocational. Katinton makalpasak. Agabrudak. Kastamot ti aramidam. Itata naggraduar kan iti high school. Anya ti planom. Ag vocational course akpay laang papa. Kalpasan na, agabrudak. Ne, apay akastamot tan ti desisyon mo. Agabrudak pay papa. Sa akto ag eskwela iti 4-year course. Alay, makamu ka no day tati kayat mo. Kat, anya nga rod ako ruso ti enroll mo. Kayat ko ti caregiver papa. Tainton mauma ako ni EJ abroad. Agawid tasyak to ti mga sikaso kini apong. Ala, nasaya at dayta na panunot mo, anak. Nagpawitak iti allowance mo, ading ko. Ket ti mabati, itad muntokin ni mama. Agyaman ako na manang. Saan ka madanagan? Inton makalpasak iti panagadal ko. Sakto matan ti makaamo kadag iti kakabsat ko. Uray saan na kaminto napawitan. Masyanak namin kan ka, manang. Amukmat anarigat ti agtrabaho dita abroad. Di nakpakadanagan, ading ko. Tinapatag kanya ket makagraduar ka. Iso alala ingam ti agada na. Namnamaang manang. Jak sayangan ti kwartang ipawpawit mo. Alang arudan, kat adapay aramidak. Ikumustanak tulangan kadagiti kakabsat na, ha? Wan manang. Kat ulitak tagyaman. Awan anyaman na ading ko. O sige, bye. Ita, nakalpasan ti kabsat ko iti panagadal na, Mr. Lonely. Nagawid akmetan dito'y Pilipinas, kat siyak itan ti mga aywan kini apong ko. Kat ururayak met, ti panagawid din ni Charles, tagkalay sa kamin. Tuy pagayam mo, Sofia. Sofia, pagayam ko, saludo akman, kadagiti kasken ka. Nga amuda ti tumulong, itirigat dagiti nagannakda, nga urean niya pa'y titrato kadakwada ti nagannakda, iti kalabas. Ala, itultuloy mo kuma, ti kinasayaat mo. Taparaburan na ka ti apo, iti ad-ado, agrasya. Bueno papagayam, ingka nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Sofia. At taga Ilocos Sur, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. El Uro con Sangre! Tinapalabas, napagsasaritaan da Don Esteban, kenda giti agpaspastor iti rancho, ti may papan iti grupo ti bandido, ang nagkuta iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Naging lalaing ni Benito, ket nagpresenta nga iso timang papanaw kadagiti bandido. Inayaban ng arod da Ama Josep, ket duada anapan iti kuta dagiti bandido. Nadanon dati grupo dagiti babae amapan aglaba iti waig. Tinaktika ni Benito Tilakyen ang nakasarsarita na. Ngem saan akim magat ti taktikana. Nakadlaw dagiti kakadwa Tilakyen. Idi pagamuan takim masan ni Benito. Inanawan ni Ama Josep, ngem naging tuturay daytoy. Nakigtutlangan ni Ama Josep, idiadda ng paltog kini Benito. Itimot Villa, saan ang makaid na ni Pedrita amang pampanunot kini Benito. Ingkidang nangarod ti mapan iti away. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ang napaulwan. El Uro con Sangre! Mapanak ijay away. Dakas tagparparik na kanyak may papan ka ni Benito.
Kunamlan kalaingan amapan makilaban iti jar na itay bigat. Intugot na tayo usaran na nga ganop. Dito yan ti pagurayak iti kalesa. Aglayo na kun. Aging ga iti suminaan nga agturong iti kataltalunan. Hey! Nakaputan! Hoy! Nakaputan gaya man langgong. Anay. Naut-ut tilupok. Pinaltugan na katikaduak amapan ko maglaba. Di ko nam, asi-asi kami ababay. Nagkamali ka gayam. Ayan ni Ama Usep. Usip gayam tinaganday jala kay. May sabot day jay ngawan manak nakam na. Aday jay, impopok mi titangkal. Adda pasadya ngay naramid mi apagipupukan kadagiti estranghero nga ginlalaing. Kasla pagitangkalan iti taraken a native ababoy dayay. Mabalin met ako na tayo apagipupukan iti paamun abakas. Tangay nakaputan. Kawatan, asim mamay ti agas ngayon tapal mi ti nalusok alupom. Agyaman ka, tasimalpot ti bala di talupom. Talusan, agalis-alis kat kuman ti bala no naimula dita, kat makadanon to iti pusom. Wano saan, iti bara, wano dalo mo, ha? Mabalin mat siguro ang mapan iti bitukam. Masigurado asaan amagiling akas kadagiti kanam. Ugal karanak. Ops! Saan kami akuneng tapno basta o karkaranda ka? Ugo! Idot! Abay, ano na? Bayuyangan nyo dahil tataw akas la agro-propa bakas. Ipupog nyo dahil may sapay apag ipupukan. Wanda mo na! Wanda! Bayuyangan ta dito yan! Ukalkaran daklangan, tamad na! Oh my God! Di ka agbandugan amang bagkat kanya! Oh my God! Di ka mang balikog. Ano? Bayuyangan yun! No agloko-loko! Ibagayo kanyak, tapartyon tayo langan! No kasta, saan pa'y asimmang patda Ama Usep kan Benito anapan iti ibagbagayo ako tadag iti bandido? Awanda pa'y. Kunakto mo ta delikadaw, ta nakapana ko ni Jay. Ngam kunamot lang kalaingan nila kay mo. Anya? Di kayat ni Senyor Esteban, kat paraot na kadagiti pan nakabagiti lintag. Ngam nagpresenta nila kay mo nga iso dalangan ti makam mo. Anya mata ni Benito. No saan ta pa sumangpat aging gatsakbay ti sumipnet. Delikado talaga. Pangasim Luciano, idaulwam dagiti padam alalaki diti purok. In kayo kitaan ida. Ay sos, delikado amanang. Anya? Napadasa kong tinapanajay. Delikado talaga. Kasanungatan. Don Esteban ate kasaritan manang. Jak matamo no sa dinumanin tinapanan na. No ni senyor ti mangmandar kada kami. Ay kat, awan siguro ti mabalin may. No di ti agtungpal. Ngam no si kalat mangibagbaga. Ay, narigat Sige nga Rod, mapanakon. Kat, dagayay, pinaburas mo prutas. Di mo ka din orayin manang. Awan pa'y da bakit ka anapan ijay bangkag. Pakitulod yun tulaangan, Luciano. Mapanakon. Kaslakano lang, amigo. Dandanikan sa manilang balin na ama. Manen? Amigo, jay laeng agdamana sikog ni Lolita tinagtaod kini siya. Iso, adi mo sawan ti manen.
Talaga kayam na di mo maako na gidya na singin na anak ni Lolita. Saan, amigo Alfonso? Sa maysa, awandan. Ha! Diyantre dagay chay. Intalaw di katugangan ni siya. Ket inramraman da na intalaw ti mapatigamang na naikali di masakupan da asyenda. Ammo da may tinararamid da. Ha! Pinaitugtugot dan day jay, ta ammo da na napatag kanya. Tapno sa anak nga tangag sarda nga mang birok kadakwada. Kasano da itan, amigo? Saan mo na masarakan tinakaikalyan, ti kinabak ng iti asyendam, nuawa ng timapa. Saan na mabalin na jak masarakan tayo jay na mapa, amigo? Si, rumbang nabiro kami na, tapno mabiro kamat timapa. Aramitak tayo ta, amigo. Saan nagsigsigurado jay katugangan ni siya na nakalisin iti panang singir ko kiniso. Pasti jara kiti hosto, aging ga iti di ibaganiso, no sa dino tayan dagi jay nakaraho. O anya, kumusta tinapanaman ang Pedrita? Ayan ni Senyor Esteban, Senyorita. Sungbatang pa'y tidamdamaga. Kwa. Saan ka no pa'y anagsubli da Benito o kan ama Osip, manipod iti ipapanda iti kuta dagiti bandido. Anya? Ang kaklaang, amang ano na isagmakdan. Oh. Ayan ka din ni Senyor Esteban. Amang ano na pan ija merkado. Nagsakay ngamin iti kabalyo na itay laang. Oh, madanaga na. Urayim laangan. Sumangpat tumot lang ni Mang Benito. Sapay kumaatakas ta. Amo man ang Pedrita? Apalan ka? Apay akas tati kunam. Uray na numula ti kasasaad nyo. Tababaunan kayo lang di Villa. Ang naurnos kayo nga agasawa. Makita talaga anang patag kayo iti tunggal maysa. Day tala ang tigamang mi. Tipatang patag mi. Kuma, kasta kami mo't ni Esteban. Anyan. Oh, agliday ka manan. Tsak maliklikan. Kaanon to nga ta amariknak mo ti pudpud no apa nang ipatag ti asawa kanya. Dandanihin, Senyorita. Anya? Mamati aklaunay aday ta ipasngay mo iti babiit. Ti agbalin aragsakyo nga agasawa. Nga ta, mana? Oan, masiguradok day ta, Senyorita. Benito! Ay, kasanutan dito ay Benito. Saka mo. Ay, di matla sumangpot ang jay imbagada ako manter da. Isu kano timang ibaga no palubusan da tawo no saan pa ay inayan. Saga na dagita. Makaruwarak lang dito ipatayag amin ita. Benito. Di ka kadipay nadidigra. Di ka ginlalaing tawan ti mabalinam. Adda, dagita akit tinalalaing ngam siya akaw. Ay sos mamisos. Narigat ti kasta Benito. Ang mga nulungsotan da dito ino di kapay lagparbang. Ay takrot kamat ngamin. Guston, isarsarak nak tatno mom. Sana kumakarama na naipupok no di kapukin ka. Di ibaga mapalubusan da kan, tasak ti mabati. Nalabos ka. Anya nga ita. Imbag no maamuan ni Senyor Esteban datoy. Ay. Imposible mat adi na maamuan. Kasano ang maamuan na no awan ti mang ibaga. Ti amom. Mapan ni Senyor Ijaway. Ay, maamuan nanto no sa pulen na Ijavilla kat di nak makita. Ay, awanan. Amang ano, maladaw to, numaman ni Don Esteban ti kaadata ditoy. Saan laday ta? Amang ano, di na ta kailalaan kat baybayan natan. Dinto mapasamak ti kasta. Di ka agtalak unay. Apay, napatag ka unay kan ni Don Esteban ti kunam. No siya, kapatagakin ko na, ta doon tinaramidak. No sika, ayawan na.
Pagan ano nakapaingay, awan mo ti pakairanudan na kan. Laklakayudan kan, Ama Josep. Iso adi mo namnamaan akailalaan na kan ni Don Esteban. Kumusta ka, mi amor? Atoy, ingkatangan ka, iti imported na chocolate. Apay, nakitain na kiti kasta? Mi amor. Para iti iho miyo na adda pay laeng kita unag ti tiyan mo. Mi amor. Di ka mang namnamalaunay. Amangan no babae to'y si Kuko. O di iha miya. Diyos ko. Sapay ko matakas to'y akanayon ti kinadong mo kanyak ti asawa. Tay kanayon na ibilin ni siya. Di mo liplipatan. Di ka agpuer-puersa. Anan na dam na kanayon tagaraw mo, tama nga numay toblag ni sika, kat madisgrasya tanak ta. Wen, aramidak ti ibilbilin mo kanya. Muy bien. Bueno, mapanag pa ijay kwarto. Sige. Agyamanak. Napintas ti aldaw na ita. Sapay kumatakas ta akanayon ni Esteban. Pedrita. Senyor. Itay pa'y nasapsapulik ni Benito. Ayan ka diniso. Dayta nga ruti ibaga kumakada kayo, senyor. Ayan, jay asawam. Di na pa'y nayapon dagiti kabalyo. Aywan, planok ayapon ida iti kwadra. Ngim nalipatak batan. Jay asawam. Ayan na. Saan pa'y asim mangpet? Ti ko na dagiti taga-away ang nagdamaga. Kat kadwa na ni Ama Josep anapan itikuta dagiti bandido. No kasta, saan da pa'y na sumangpet? Saan pa'y siguro, senyor? Tano simmangpet dan ije puro. Nagawid kumamot ni Benito dito Villa. Apay nga ta? Senyor, madantanaga na. Amang ano dinangran dagiti bandido da Benito kan Mang Josep. Orayam na sumangpet ni Benito. Kasaruno saan asumangpet aging gatbigat. Kasanon, senyor. Benito, mabisi na ko na yan. Sandatan sa matapakanan. Si kalang ayati mabisin. Mabisinak na it. Kasanutan. San pa si mangpot jay bagbagada commander da. Awan ti maramidan ta, no di ti aguray. Ay, sabagay. No kanibusanan tanditoy. Awan mapukaw kanyak. Awan mo't obligasyon ko iti anak ko no asawa. Awanan day di inayo asigunda. Adamat bukod a pamilya dagiti anak kon. Makamudan ay iti biyagda. Ay, day tala adagos ni bagbagamay. Talaga nakasagana ako na matay iti anyaman nga oras, Benito. Ay, ado pa iti kayat ko nga aramiday. Benito. Talapsat pa lang niya asawa. Yeah. So nga urean nga't mapasamak. Ikagumakti makarukat dito. Ay, napo, Benito. Sapay kumatakasan datakot ikan data iti pamadpad Rabiin. Buisit da kita. Payman. Ay, Benito! Mabisin ka na! Benito! Tida kami kadipa kanan! Ay, sus! Ikanda kami iti kanan mi dito! Yawan sumungpat no, tida kami pa kanan! Palubusan da kami nga rudan! Ay, apo! Uray no agraed ka ditang agpukpukaw. No talaga saan data pa kanan? Agbampanog ka lang. Ato yan ti kapim, senyor. Gracias. Ni Benito, simmangpet ka di matlay drabing? Saan, senyor? Iso sinapak ti bimbangon anang isagana iti armusar. Inak ko makita ni Benito iti away. Saan nasika ti mapanedya, Pedrita? Ah. Ala,
Itasaram ni siya kita hermosar. Mapan ni siya kay rancho. Amwag ti mapaspasama kay Jay. Sige nga rod, senyor. Katsapay ko mata dalang ijay ni Benito. Awan ko matidakas ang napagteng na. Mamuwagin ton makadanon ni siya kay Jay rancho. Ayan ti Pangulo yo. Ibagam takasarita. Naglastog ka talaga niya. Sige, urayam ni Commander. Isunto ti kasaritam. Pangas. Nita. Ayop ka. Pingagtupra ka ngay. Payman. Ha? Dana pagtiado ka ba niya? Adan da, Commander. Agsaga na kayo adwa. Anya ti mapasamak kada Benito ken Ama Josep iti kuta dagiti bandido. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!